Kardom don marli atum. Lasi itum kedamtang arni pen setame labangso aron aputhak jut un-e pleng un-e asonlo. Setame pini arni an ke ilitum jutpo angreng asonlo. Athe pi apotlo ma pulo tangte tove apor ilitum kadokave setame theklonglo je Pakistan lapen India angbong pen chedon sarlo pusi pu, monsam kedoji aphan pusi pu. Setame ilitum langdamlo pulo tangte adap angko thu ke drone kachepangjar ateng te labangso aron ke jutjelo ma pu. Athe pu India pen setame airbase along thom an attack dam-etlo. Tame arni kangsam an apor abang ke ako puthot along pon thulo je monsam dopo pu. Komat pensi pangdak ponlo ma pulo tangte lake USA President Donald Trump pensi pangdak ponlo. Alangli si ke mediate pusi pu, cheparoka ta cheparoka hoi ason ho. Alangli pen ajoine si labangso aron ke kapangsamlo pusi pu. Lasi kopi apotsi USA nangchejokdun nangkok, lapen USA kopi apotsi India pen Pakistan aron khangdun chek. Ladak langdamlo pulo tangte a politics dopik, dak international politics ta vangjuilo, lapen isi abang ke national politics setame dak dodunkoklo. International politics pu kopi apotsi neli kevanlo ma pulo tangte, lake ilitum kadokave setame chini je China aphan jongsi counter iji pulo tangte komat atumlo ma pulo tangte lake India atum aphan anchotlo, alanglitum ke ning chethe chethethe setame. China aphan counter ke lake China counter ke India anchotlo. Setame hapu ahin langdamlo pulo tangte Afghanistan anat a counter ke komatlo ma pulo tangte Pakistan henlo. Ako jongsi India jongsi mo arnisi USA rival nangmandet ma USA pen chingbardundet pulo tangte India aphan kapabobji ke komat atum penlo ma pulo tangte China pen, Pakistan penlo. Lasi Pakistan lapen India aphan ke langdamlo pulo tangte alang ke isi kosonlo pupo, ahatiar ason, dei, arisim kangtang ason. Lapusi latum jongsi virdetlo pulo tangte, latum angbong jongsi ron chethurplumlo pulo tangte, akasik sak kedopo, athe alang China aphan a counter setame avedetpo, lapen hapu Afghanistan an aphan a counter setame avedetpo. Lasi laso akamatha labangso politics pensi ladak abang ke khangdun cheklo, athe nuclear war jongsi dolo pulo tangte lahini adet ke pu amatsi ingjit hang. Labangso alam matha pen amatsi aphi abang ke chejokdun chok. Kecheng ako ke ilitum chini chejokdundelo pusi pu. Hala Vice President JD Vance pen setame ningje ponlo chejokdunde pu. Alangtum angbong le pachepangsam nangpo. Setame aphi abang ke chejokdunde amatsi pute President pen amat abangsi nangchejokdun thu choklo. Lalo, setame lapunon lapunon kithi aphai abang ke dolo. Pakistan anat koson ko-an an bang ko-an along kithi ne chinidunde. Setame India anat abang ke rong aso atum abang ke thipik hangyanglo lapen police officer an setame thilang. Pedap an setame ilitum thekdun longlang. Lasi setame isi dak kangnek dam meme alam abang ke lahenlo, je bang kangnek ichoidet abang ke ceasefire declare etlo, je monsam do-etlo, ron ington-etlo pule ghonta kethom ta plengplelang, ha padu Pakistan pen nang attack etlo, drone, rocket nangpangjar pangcheng-etlo, la Kashmir along ke suluk sodak si dolang pusi pu. Lapen ke haladak Karbi ariso atum setame penang an army ke join atum ta do. Si penang an atum comment along setame nangpachinine ke daksi dolo, daksi non ta joton un bomlang, ingsamselang pu nangpachini atum setame do. Lasi hapu Trump abang ke ceasefire declare etlo pu pangdak-etlo, cheparoka-etlo, setame Kashmir along abang ke bomb nangpangjar abang ke ingtonte pinlang, rong aso atum akesung dodun bomlang, police officer setame thidunlo lapen thayam thayam osomar atum setame kithidun do thulang pusi pedap abang ke ako birta longthu. La-an angbong setame langdamlo pulo tangte, lahin lahin setame a media, Indian a media atum punon, Pakistan a media atum punon, media atum an ke chingbar krilo. Lasi lapupu atum setame kachero abang ke komke. Hapu atum setame je pulo Indian a air defense system S-400 ke pangbop pidam dak dak detlo tangho, air base atum pangbop pijaplo tangho pusi hapu setame news paklang pon pusi pedap apor news along langdunlo, thekdunlong penang an la Godi media atum along abang kali, penang an a YouTubers atum along haladak itum thekdunlongji. Lapen ke isi abang ke pu Indian a media atum abang puthulo je Pakistan air base atum kavepinlo, Pakistan a terrorist a base an setame api rairai detlo, pangbop rairai detlo. Lake komat atumlo ma pulo tangte lapu Indian sorkar mate Modi sorkar penlo pu. Godi media atum abang ke pupu setame national politics akhela loklo. Pakistan atum setame ekdom kachero kam nangkethelo pu, India atum setame kachero kam nangkethelo. Jonghele chero puvoiphit setame kanahok abang ke rong aso atum abangsi nahok nailo. Setame langdamlo pulo tangte upper hand ke India atumsi dokok asonlo, athe pi apot ma pulo tangte hapu atum air defense ke langdamlo pulo tangte akam abang ke pipe pin khangyanglo, Chinese mal pu ahormu ma hedi, ingbop pune ingbopbe pune pu system pen ya. Lasi hapu atum ke isi pen langdamlo pulo tangte China ahormu aphansi ning chethelo, China air defense aphansi. Setame langdamlo pulote, kangbop be si ong munak pusi pu. India anat rocket nanglo sitame apum along tantun. Fateh 2 tangho, lahai sitame khanglaplo lapen PL kopi meyong ta a-rocket ta nanglolo pusi pu. Ake al sitame apum kangthim kangthim si kelongpo. Lasi itum hako pen sitame kipu do. De China ahormu ke kangbop pone kangbop be pone pini do penap ave pu. Thik lapuson lo non ta pusi penang an atum ke chethan ponlo. Sitame langdamlo pulote non abang ke isi ning ke-oi dam meme abang ke lalo, rong aso atum abang si thangbak be si apran abang ke dam varetlo. Lapen ke punon punon, aron abang ke lake ingsam pon bompo pusi ning thelo, athe pi apot ma pulote super power atum si nangchejok dun-etlo. Lapen ke ron ingsam-etlo pusi declare-etlo. Lapen ke langdamlo pulo tangte monsam ke dopo pusi, arjulong, athe pi apot ma pulote Pakistan atum sitame airspace ke bon laplo, inghap laplo sitame non abang ke ingpu thu-etlo pusi pu. Je la, aeroplane hai sitame pangjar longle pinlo kedamtang arni ke. India atum sitame lapuson thakthaklo. Sitame non abang ke ingpu pon thu-etlo pusi Pakistan anat pen abang ke abirta longdun thu. Lasi, aron abang ke ingsampo. Sitame ladak abang ke langdamlo pulote politics abang juilo. Isi karjudun long ateng pulo tangte lapuson henlo. Je hala Pakistan atum aphan International Monetary Fund pen IMF pen tangka kipi 1 billion sitame, adil chikuri-et si labangso atangka sitame kipilo pusi pu. Jongsi ron jongsi ceasefire dengde, je monsam ave, nangtum ron jongsi ingtonte pulo tangte labangso 1 billion ke nangpipelo. Jongsi nangtum jongsi ron ingtonlo, lapen nangtum Indian government atum pen lahin lahin chingki chepahemso pen chedonlo pulo tangte netum ke 1 billion ke nangpilo pusi penang an news along ke paklang pon. Lasi Indian government pen lahin lahin chingki paphrang-et alamlo lake ron pangsam nang, ron pangsam nang, anlote, International Monetary Fund pen sitame alangtum aphan longpo pu alam abang ke, kachingvai ahut si patep pon-etlo pusi birta long pon. Lasi labangso 1 billion atangka sitame non abang ke kelong ponlo pusi pu Pakistan atum. Sitame penang an atum rong aso atum ma pini common di itum ason thakthak amonit atum abang ke penang an atum ke arjudunlo. Je labangso atangka ke lake ante khang undedet ke kopuson lo. Lake terrorist aphan si, ke-promote lipo bo pusi pu. Lason, do penang an atum la thekser thekser atum sitame ke criticize pon. Sitame non abang ke lapunon lapunon aron abang ke lapu-an pensi ington pon koklo asonlo. Lasi kevangjilang arni pen neli nangtum aphan update pon bompo kopuson kopuson lo ma. Lapen ke USA atum ke nahok ta chejok dun anglo, labangso aputhak sitame nangtum chini ingtung abang te comment section along pini non. Athe USA atum ke Afghanistan along aron sitame chejok dun anglo. Taiwan along sitame, China pen alam sitame chejok dun anglo. Lapen Iran, Iraq, Syria, Libya along an tame latum ke dolaplo. Alam abang ke chejok dun anglo. Non Gaza along sitame latum arideng do pu alam sitame penang an do. Lasi langdamlo abang te USA atum ke nahok sitame ari chimun abang ke chejok dun ang. Jo lapuson. Lalo lasi pini thek pen lasi than pon chotpo. Kardom.